Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbedia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Sungunon do hatani Tuhan Jehovah, manang ise na mamelehon haumaleteo, ido na pasangap au, jala pabahenan dalan. Asa hupa tuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala prasiroha. Hupaserep kami rohanami di jolom, jala hupangido kami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami marhite todim. Asalam hutinggalhon kami nasa dosa nami, jala hutangion kami hatam nabediai. Saya payan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue dengan kami. Upang ido kami salhut nai marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sebuku deta nomor 654 ayat 2 sahatu ayat 3. Tangion hamuma patik ni debata di mingguan imana tersurat di buku Heber tulu ayat 12 sonoma hatana. Matahon hamuma ale akadungan sotung terdapat di manang ise pesian hamu roha najahat. Naso porsia nama dudali debata nama ngului ima sahatna rak mangido gugu mahita tu debata taringot tu pati nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nakbar tu pati mi. Amin. Mari dehita sabuket deta nomor 424 ayat 2 dohot ayat. Tomo
Matopoti madusata tu debata, tapaseret marohata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di manua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutapati kami do dosa dohot pangalasion nami nagudangi di jolom. Tata mahami marhite asini roham. Jala se sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakukop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasasan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jahuba. Nunga diarsahi hoau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajahaton. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalasion. Alai, ala ni hadiriok. Jala indang behu pa ingot-ingot dosam hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Kor seksi perempuan. Maredde hita sebukedde nomor 441 ayat 2 ayat 3. Amen.
Kor seksi perempuan. Tabigema hatani debata turpuk hari mingguan imana tersurat di buku Lukas biddu saplonom ayat sada sahatu ayat 10 tolu marsorik-sorik mahitama jaha manang mergati-gati.
juara bagas nagiduki. Laos didok ibana ma tu sisian nai, adong masada halak nama mora namar juara bagas. Jadi terborti ma tu ibana di pasuaseho juara bagasi artana. Jari marhusari ma juara bagasi, dia nama bahenokku, buatan nituak kina masian au hajuaroki, mamakur dang adong guguk, manehenehe meila au. Jadi sada-sada ma di jol nasa persinggiran iduk nai tu jolona. Iduk ma tuna perjolo roi. Sadia sigara romu tu tutuatta. Tuna asing musa didok. Iyaho, sadia sigara ronmi 100 tuhuk eme. Gabe di doktu ibana alak ma surat mi dungi surat ma walu pulu. Au pe hudok ma dihamu lului hamu ma dihamu ale-ale merhite manmon nagiduki. Asa ia duk sudai, gabe di zakon mahamu tu bagasan akka permainan sogut. Asa molo sohaposan hamu mangaradu timan mon nagiduki, isema atok pasahaton tu hamu artana tutui. Indang haolon sada anak somang dua hidup. Sai haosoman naduna sada, haholongan naduna sada nari. Hobaran naduna sada, tuisonan naduna sada nari. Indang haolon hamu debata rap dohot manmoni. Ima sahatna mertua do akan atumangihon hatani debata jalan opeopsa. Amin. Kor ama exaudi.
Tapuji ma Tuhata, marede mahita sa bukedeta nomor 476 ayat 2 dohot ayat 3. Tahati maha porsiatai, songon nati dakon nidungata saha porsian di sadok portibion, rak mahita matdok, au persea debata jauh. Ido ama pargugu na sutu dosan, natu palangit dohot tano. Au persea Yesus Kristus, anak ide bata jahuba na sasadai, iman ibuhon ni si Maria, nagabi-gabian santon di perbedia, andorang suhabubuhan, ido Tuhata, natu mau na bernit, di pengumuman silatus, namate terpajal do ibana di haupinar sila, natuat kubanuatur, namulak mengulu di hari patuluh, namanaik tu surugu, lahudul tu syamun debata jahuba, amanai pergogo naswatu dosani, jisima ibana pai mamulak sukutu tanohon, menghumi halak na mangulu dohot namate. Au persea di kondi perbadi. Jala adok sada huria nabadia. Huria atau panni halak Kristen akan nabadia. Dohot hadiasan ni dosa. Dohot dihatai namadok. Mula mangulu sogo daging ni halak nang mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kor seksi lansia.
Tabagima tikting dihita manangwarta di minggon laho patakasson akan nalung diula dohot lao siulahon di minggon. Tapai hut ma tikting namasa dot na neng si pamasaw ni Riyata di minggutta sadarion. Minggutta sadarion ima minggu pasapuluopaton dong di Trinitatis. Topik minggu di patimbul debata doaka nadangol. (2.1) Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 20 September 2022 libur manang mat sohot. 2.2 Sermon Wek. Sehubungan dengan adanya kegiatan seksi paropuan wisata ke Bali, maka kegiatan Sermon Wek untuk minggu ini diliburkan atau mat sohot. Dan untuk minggu berikutnya akan diadakan sekaligus 5 Wek, yaitu Wek 5, 6, 7, 8, dan 9. 3.2 Persembahan The Last Push dana pensiun. Pada hari ini Minggu 18 September 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan The Last Push untuk dana pensiun HKBP bulan September 2022. Persembahan tersebut diantar ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Pemberitahuan 5.1 Jemaat pindah. Terhitung sejak hari ini Minggu 18 September 2022 telah pindah keanggotaan jemaat, yaitu keluarga N. Charlie Pasaribu SH, Inang JL Oktaria Burpanjaitan SPD dengan 1 orang anak. Masuk Wek 1 ke Gereja HKBP Jati Sempurna Resort Jati Sempurna. 5.2 Pertangyangan Inahanna. Pada hari Rabu 21 September 2022 akan dilaksanakan pertangyangan Inahanna HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi bertempat di HKBP Subang Resort Subang, dilanjutkan dengan perlombaan mandok hata kepada jemaat nama Balu. Dimohon kepada Punguan Inahanna HKBP Jalan Lurah Cimahi untuk mengikuti kegiatan tersebut didampingi oleh Pendeta Todo Tua Sirait MTH. 5.3 Kegiatan Perguru Malua. Sehubungan akan berakhirnya kegiatan Perguru Malua tahun ajaran 2021-2022, maka akan dilaksanakan kegiatan sebagai berikut. A. Retret Perguru Malua tanggal 17 sampai dengan 18 September 2022 bertempat di Villa El Shaddai Lembang. B. Ujian tulisan Minggu 25 September 2022 dimulai pukul 14.00 WIB. C. Ujian lisan bersama orang tua Jumat 30 September 2022 pukul 15.00 WIB, dilanjutkan kebaktian pemberangkatan pukul 18.00 WIB. D. General repetisi pada hari Sabtu 1 Oktober 2022 dimulai pukul 16.00 WIB. E. Naik sidi pada hari Minggu 2 Oktober 2022 dalam ibadah siang. 5.4 Wisata Rohani Seksi Paropuan. Pada hari Selasa sampai dengan Jumat tanggal 20 sampai dengan 23 September 2022 Seksi Paropuan akan berangkat wisata ke Bali. Jumlah peserta yang akan berangkat 60 orang yang dipimpin oleh Pendeta Hasian BMS Purba STH. Titik kumpul di Bandara Hussein Sastra Negara Bandung pukul 07.00 WIB. Mari kita doakan perjalanan mereka berjalan dengan baik. Songonima tikting namasa di Minggutta Sedarion tuatama nama masuk-masuk.
Terpuji ma Tuhan, mari demahita sabukit deta nomor 524 ayat sada dohot hudutna hut papungu pelean. Nameni debata na sumurung sian salut naroha imana mangaramoti akate ate muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhan tanah hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata di minggu tasadarion mana tersurat di Psalmen 110 ayat 1 ayat sia. Songoni manang dihamuak kapanami nanami na posobulung remaja sekolah minggu nama dohoti parmingguon di ingana munabe do mamu mabuka hatani debata di hita uhud majaha marhite responsoria sian Psalmen 110 ayat 1 ayat sia. Tajahama mar responsoria. Haleluya, mamuji maamu aleyak ka anak na poso ni Jehovah.
Pujiamu ma goar ni Jehovah. Sian habisaran ni mataniari rodi hasuduton nado si pujion goar ni Jehovah. Tungi sema songon Jehovah de batatai tibo ibana marhabangsa. Ibana pahehehon namemet sian orbuk dipatibul do napogosi siang gabbo. Ibana payan paropuan nahol di jabu gabe ina nalas roha mida akka anakna. Haleluya. Dang haleluya tong alusamuna. Puji Tuhan dok. Taulah kau mak melubuti asetor pas. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya puji Tuhan. Molo haleluya niku puji Tuhan. Jadi molo dok haleluya puji Tuhan. Dono muna puji Tuhan haleluya. Itu tong. Ekon pas do. Nakpe hatop. Haleluya. Ano mo mesti tahu lakon. Kamang dot tamu kainang oma jauh-jauh ni bangsa Israel mangedehon halal. Haleluya. Terus tu pesalmen 140 onom 150 dibuka do pesalmenon marhite hata haleluya. Jala di paujung nang marhite hata haleluya. Pabotohon, pabuwa, doh pasesorhon, patuduhon, patubegihon, tubortibion di kesaksian panidangion ni bangsa Israel di hati bulon hasangapon hamuliaon ni debata di bagasan nguluni jolma. Jalai kusaluhudo hita mangedehon pamujiot tatu debata. Jala saluhut nado ikon tok-tok kita memuji guarni debata. Anggo sekolah minggu takas do dedeho marite-hite edeni sekolah minggu. Dari terbit matahari sampai pada maksudnya. Dari terbit matahari edeni sekolah minggu sampai pada maksudnya. Biarlah nama Tuhan dipuji. Kostok tong do saluhut sude mamuji guarni debata. Ibu to hamu do gade kada danak poso-poso dipuji guarni debata. Ya di bagi hamui songo dia ma pamuji tidak danak. Dungi Roma Tuhan Yesus idok masongonon. Matius 21 ayat 10. Ninda Tuhan Yesus ma gari siap pamangan tidak danak do poso-poso haruar pamujion di debata. Roh pamujion do Pak Jehovah. Jala pajojorhon dengan bahasa ni Jehovah di bagasan ngulunai do. Jadi sudah kita kon borkat mamuji debata pasangapon kuarni debata mar haleluya paboa na ikon sian mulana satu ujungna siada danak satu nama tua sian arian doho borngin toktong pasangapon guarni debata. Ala marhite-hite sian pamujion do Pak guarni debata do. Tahati dakon pabua debata pardenggan basa. Haleluya. Edi tamu rupe cerita aleluyai ulak ko majuda ati barong naso mabigi rupe. Yarong ma danak sorang ngaliling di paimo. Nga tung sihol rohani sada keluarga majalo danak jala sorang ma danakon. Jadi Roma bapakna dilehom mahadiah. Huda na bulun na tibu gagah perkasa
persis seperti kuda-kuda yang mengiringi pemberangkatan Ratu Elizabeth di Inggris na berpudion songoni matong. Jadi magodang ma dadanakon saya dipatadahod dohodaun tuibana sanggiat boyan non ditunggangi jala las dorohani natoras naonatong. Dung diboto danako diajari mahudo. Persiajaran naima haleluya inna danakon. Haleluya muluin na tormari cakecak godan. Tormari cakecak. So nama nortor. Dungi mulu lam gugu di suarahon haleluya. Lam gugu do hudaun merlujung. Pasohon hudaun asawloso tonggosian hata na asing na sarupa lapatan na dot haleluya. Magnificat inna ada dana komat to. Arti ni magnificat arong maboto. Magnificat lapatan na tong do puji Tuhan. Alay di hata Latin, bahasa Latin. Haleluya inna dana ko mardalak ko ron. Magnificat. So, ito to. Roma tulang nidak dana kon siak kuta. Baga bah. Dia umapang hudamon ninna barang boy tong da tulang na. Atong palos majo hueja bah aunang tulang na. Daong sukon na hubereng doras dorang merlujungin na. Mauldo tulang eja komon ala akahata kunci do di botol lah mardala do merlujungin na. Bah. Sanksi ho tulangmu. Tulang ini mantan joki terbaik sekampung kita. Ini mana tong? Sautan tong di hutanai bauru nodming jagun. Otoy mak tulang bamak. Aharo hatana. Mulu ning merlujung haleluya. Mulu nekso anak kining mai olo otoy mak. Magnificat. Rotulang mantong. Haleluya. Ma berdelek kudo. Haleluya. Berdelek kudo. Haleluya. Inna tulang ngong. Merlujuk kudo karasin tong. Wala siruan tulang ngong do pe apa. Yo ma merlujungi sadoras-doras na udo. Persoalan lupa matai ado hata pasohon udon. Ya teh naron. Boh ngamer lujung pi hudo. Ne orang ngoloso. Mana ngape i tarik talina ya orang ngoloso udo. Di lujung ko terus. Jalalam melubuk-lubuk ma to roha tarok to niamat tahun. Ay ngajurang bijo lang ko mana persudana main naruhan. Amang pung ayah aku ayah anak ini. Hobil merul ku dong. Apa lapas nama di pinggir ni lubangi itor di ngota matai magnificat. O tersohor itu. Mau lihat ma Tuhan. Haleluya. Inna matai. Termarlujung si odon. Berlojong ilibung lubangi. Rap mana sida rap tu lubangi rupani. Alai dak pola manang mahu tulang alana. Ternyata jepek do lubangi. Jadi boleh yakat udah nai rupani. Siadak danak iro poin nate. Satu nama tua. Sian habicaran satu hasudutan. Jala sude ikon mamuji kuarni Jehovah. Alanya. Wasik ko mamuji warni Jehovah na porsiay. Wasik ko pujiota Jehovah. Allah iro diturpukon Allah ti buldo Jehovah si anak kabangso digijang ni langit hamulionna. Jadi analogi kemuliaan itu terpancar di langit. Bina idok molo alat namar mulia dipatibo dipaoru dirina sian langit. Dan jangan menyombongkan diri orang yang percaya sayunang ma torbang rohamuna jalagi jang rohamuna. Ay digijang ni langit adong. Digijang ni langit timu siya dong. Digijang ni langit timu siya dong. Buruk si langit dong kamu terus. Dakay bisa non. Dang langit betong. Digijang ni langit adong langit. Digijang ni langiton adong langit. Digijang ni langit na tumibuya dong debata. Namar mulia mangatasi sude portibion dohot hajak kajang dohot tanoon.
ngolotung diguari pe bangso superpower, negara superior, adik kuasa, bangsa-bangsa di dunia ini, tetapi tidak ada melebihi kemuliaan Allah. Hato ngamon, dohot hamuliaun ni debata. Jala unak sai tairi pakamang dotam wakainang, molota puji guarni debata gabi marmulia ibana daw. So di puji hamu pe Jehovah marmulia di mana? So ta puji pe debata, angko debata ngamar mulia. Jalanung ngamar mulia ibana sian nahinan, satu nahinan. Sian Alfa dan Omega, Tuhan itu sudah masyur, namanya agung dan mulia kekuasaannya. Tidak akan berkurang sedikit pun seandainya seluruh manusia tidak memuliakan Tuhan. Karena ia sudah dari sejak dahulu agung, mulia, guarni debata. Jadi dang moru hamulion ni debata molo suta puji bana. Jalarak tabah hamulion na di bagasan nguluna gabe marmulia ibana sian naso marmulia hian. Daw. Atong bahasa ta puji debata. Asa ditatap, asa dibereng, asa diurupi, asa ditogu doa kanadangolish yang gabbo ubahin na tapuji guarni debata. Alani dang debata makarikoto pujiatta, isero hita do rikko mamuji debata di bagasan ngulutta di hapor siaotta. Hita do ikon mamuji debata, hita tarjou naing mamuji debata. Alania ala marhite-hite pujiat tai ditatap, didapoton, ditogu, jala dipahehe hita sienak kapardangolat tai, marhite-hite pamujitta di debata. Iruban na saya tong sude hita mamuji guarni debata di sude namasa. Nakpiang namate, jolot tabostang namate buti. Roma hita martangyang, mauliate mariho Tuhan. Bima. Arong namate ale madok mauliate hita. Alania ha? Ala di sudedo namasa. Di sude partikian. Marhaleluya tidak dipengaruhi oleh kondisi situasi keadaan manusia, tetapi setiap waktu, setiap masa keadaan ikon terjauh hita memuji guarni debata. Jala di bagasan ni gabiak kasih puji guarni debata maita. Alania, ngatata Tuhan ni, tatada doda Tuhan ni takas do tabo oto, taatusi debata. Siapa dia yang kita layak puji? Di lot diturpu ko berek kita ma. Tungi sema songo Jehovah, tiboi bana marhabangso. HP di paserep diri na manatap na di banua gijang, doho na di tanoon. Di paserep dirina. Ngatakas tatada Tuhan tay. Ngatakas tatu si taboto Jehovah di bagasan nguluta, ia berada dalam diri Yesus, Allah kita di dalam Kristus Yesus, di paserep diri nasial langit tutano. Ia tidak menganggap kesetaraannya sebagai Allah dan didobo rohana dosna itu debata. Hape debata do ibana. Ala di patutoru do dirina gabi turos songok kita solma, flesh, daging, tubuh. Ima molo Jesusi di patutoru sehali. Dungi di patutoru madirina muse sehali nai pola tung mate di hau pinar silang. Di bagasan hatoruon ni rohana. Ima tuatta Yesus. Di bagasan hadirion nai pola gabi hato banibana. Jadi molo tak kasih tatusi, tak kasih taboto songon nai ni pesalmenon, ala dauru peari na naing haroron Tuhan Yesus ngamak katai par pesalmen pabuai ko di paserep Jehovah rohana di bagasan Yesus Kristus manopot manisiai asa dilehot dihita haluaon dohot hasonangan. Molo tak kasta tus yo nakamang do tamak kainang dang gaor hita di ngulut taon. Dang manarita, dang marungut-ungut, daksay mangapian, dauro holsoan, sian rohatta,
Nakpe memang gumalusang doa ka lauti. Songone demunay nakinikan. Gumalusang do lauti alay dangga orang gorohani na porsia. Ay tadda tuhani. Jalari atu si jalai boto. Jadi piga-pigarion HKBP Jalaluraon programna dilaksanakan. Retreat donuang anak kota perguru malua 20 halak, dok napo sebulung mendampingi 10 sada halak di Lembang. Dan iuluhon niamat tapat dita todo sirait. Baru akka inahanna dan ngolotalu. Go to Subang. Jadi hamang ari ara muna go to Subang. Unang maborhat do punguan inahanna tu Subang unang pesoni. Punguan inahanna go to Subang. Ira tong. Ye par Subang maju hamir rabuate. Ale tong malak kamu na margotai. Tabu. Hari Selasa seksi perempuan go to Bali. Bomba. Ama go to Bali ge. Itu tong. Adiga kamu. Asa sude borhat molo lansia tu dia mahamu. Bali nunga, Bali ge nunga. Tu Belgia mahamu teh. Tu Belgia matong. Saudau bulus. Jadi ada dong salah inatta mar pesawat matong inaton lasio do rohana ayod do pia pala perjulu imana mar pesawat. Jadi ibering imana mahulion di bandaron tong amang tahi ulinai bandaron hape naginoran na bandara mau liate matuhan dileokor pitu iba partikian boe satu son narohana ibereng marjejer ka kapal habang yatong. Wah, senyum minat tau lasran sumbringah. Apalagi dung masuk tu pesawaton, labok tabu di ilalaman inat terhudu lima natong. Hama tabu nai neranda. Ale terus pramugari. Bu, maaf bu. Nah. Jadi bukan ibu yang duduk di sini. Ibu duduk di sana di belakang ini. Ne tue sekitani bai konon tu pudi-pudian naruhani tersinggung nak tetong. Udulak kurang, ne mana? Udulak kurang nak palau-lawa sianon. Si ho, nei natong rupani kan? Enggak, ini tempat duduk orang, ini orangnya ina. Cekcok malah kotong. Berbedai malah koni omma, marsialusan. Dari siapa kamu rupanya ngusir-ngusir saya ini tetong. Kamu kan kernet di sini. Kalau di kampung saya, siapa duluan masuk dan menduduki kursinya, dia berhak di situ. Ini mana tong? Bama di hutan tong. Iya bu, tapi ini saya lek paramugari tong dangolo. Arong main natai pudi, ibereng ma na paswalo tong. Dongan halak kita roruan naruhan tong. Awas, ini mana tu pramugari? Do amate. Eda. Nek tu dia doh. Eda rupanya orang Batak ya ini eda inatong. Iya. Mau ke Jakarta Eda. Oh, berarti kita sama. Eda ke Jakarta Eda. Jadi gimana Eda? Begini Eda. Kalau yang di Jakarta duduknya di belakang. Yang duduk di sini nanti di Palembang. Diturunkan tong yang duduk di sini. Oh begitu Eda. Iya. Kita ke belakang saja. Karena kita sama ke Jakarta. Terus termerek dia tong laswana tong. Merek tuh. Lawan tong. Dung hawang kapalon Roma pramugari nak kini. Nong muruki itu mana? Ile amak kue. Roy natai. Odo sinak kini ani. Narohana tong. Si jugul-jugulo di narohana. Dengan tong dengan laga agak dan yawi tu alakam malianin na ala dingot di hutana eda sotung itor homa nangaha di langit dah apalagi di pesawati aku gelas pedisi harga 500 perak di tahun 50.000 lagi jangin tong di mabia di mana tong ne mana tong ala sudah ne lepungot di jaloi
dungi saya terus ma bah puang sonai jalo hepeng halaki gratis doroi patak so jalo manak ni nei natam mai roa gasaruana to menyesal mai mana satu na songgop hopalon datung namangkarari ai so iboto fasilitas naroi nadi lehon si lehon doi servis bagian dari servis di hopali ada yang hitarak pelarong songoni alanga maju sudi per seksi parupuanon datu pelarok kita nomor sigulu tak kursi di siate maka pasti sudah hitam boto rupani kasongoni bodo di si songoni masa olo kanasian hitado pe nasian par PH2 har par PH2 paruta au par PH tolu par huta hian ini tonggo do par huta siak kitan maritesiani iko botota do debata tatadda debata tatu si debata dangadong be maul ngulut tadi portibion nang pe napugos nang pe hol alania kamang dot tamok kainang ala molo di debata persoalan name me do hapugoson dot hamoraon itu makanya tadi di epistel siapa yang dipercaya perkara kecil dia dipercaya perkara besar. Haposak ko di namet, haposanan na ho di nabelga. Haposak ko di naotik, dihaposi ho di nagudang. Haposak kita di nadenggan, haposan ni debata mahita di nadumenggan di bagasan ngulutta. Persoalan hamoraon dot hapugoson bahkan persoalan niakaina na hol mandul. Persoalan name me doi di debata dihita doi persoalan na belga jale persoalan daduk anggo di debata sakka babahata do makatahot tuakka parupuan na hol na somariana ko dope madok makuling ibana majadi ma madok kon ibana dungi jongjong ma aidang adong nasotar patu pada debata lukas sadaya 37 garis sara marumur lobi naing 100 tahun, 10 tahun mau murna, bui gabi-gabian binahen ni debata. Persoalan na mekmet, anggo di debata ala ni haguguon na hamuliaon na do asangapon na, tarpatu paroi di tonga-tonga ni ngulu ni jolmai. Ay di patibul ibana akan apogos, jala di pahehe ibana parupuan, gabe dihaliangi akan konna di bagasan pos ni roha atau ngunang mabiar hita di ngulut tau tajalo ma taelek ma tapusi ma guarni debata asatung dibilang-bilangi hita di bagasan hatana dohot lomo ni rohana laho mangalehot di hita na pinangido ni rohata manangahape di bagasan ngulut ta sigarupari hamoraon hasangapon dohot akan aditanoon tabbani debata patibulon ni debata lehonon ni debata dihita di bagasa perdalanan ni ngulutta asal maolo hita toktong mamuzibana di bagasan ngulutta ai hagugoon ni debata dangadong naboy mangabati dangadong naboy manudati molonung ngamarsakap debata di bagasan ngulutta say na lehonon naro. Jadi unang mabiyar hamuaka ina na didok diturpuhon parupuan na hol di jab pangido hamu ma tu debata say lehonon nado di hamu eleko kamu di bagas serep ni roha mardongan haudukon tu debata asatung makuling debata laho mamakulingi hita mangalehot di hita nasa na pinangido ni rohatta nahinasi holan ni rohatta gabi marparbui nang bortian ni saluta kaina gabi dang holbe boto kamu doa lapatan ni hol artinya berhenti ido arti so ido binna dipaubuk kata hol dot so gabi hol so holan na hol so do sai so uhut marungutungut dangi anggo halak na porsea daudo isian rohana hol lauso gabi sai holan na hol soan alai
hehedoi pahehehon ngoluna, hehedoi sian nasa guguna, laho mangeahi, laho mangalului, laho mangido, hut di bagasak kaporseao do posiro hatu debata, pabua mana molota pusi guardi debata di bagasan ngolutta. Sayu kaponna do dihita, ay gumogo do ibana, sian bangsona di tanoon, tumippo do parbinotoan ni debata, sesude parbinotoan niak kanamalo na di portivion, jalau sangap do guarni Jahoba, sian hasangapon narong di portivion, molo di bagasan haserepon ni rohanang hita, songot debata, napaserepon rohanai, say ukapon na do dihita, hahisaton. Hahisaron, palumean, nasiat debata di bagasan ngoluna. Jalai do pos ni rohata, ubay na say toktong, dang masot tita mamuji guarni debata iro kan? Maraduro hita tuga rejaon, maret de seksi paropuan, maret de ex-Saudi, maret de seksi lansia, papuji-puji guarni debata, mamuji-muji guarni Jahoba, asawa asatung di ida debata hita asatung di paretok kod debata tu hita parkaro narong di portivion ay gari parkaro na di Banua Gijang nung nga di pasay Jahoba marite iti Tuhan Yesus lam parkaro na di portivion ma sotar pasay debata di bagasang nguluta iro jalay kon manoktong do pos rohat tadi si lahu mangalugahon ngulutta gabe marlas ni roha do mamuji-muji do marolopolo do toktong akan aporseai di bagasan nguluna nang pe sai ikon manao do pe diragam niak kahapor suhon ragam niak kahamawlon naboy tadopi di ngulutta alani marpos ni roha maita ala dipukka do jamita dohot hata haleluya tapaujung ma nang dohot hata haleluya. Haleluya. Puji Tuhan. Martang yang mahita. Mauliate mariho Tuhan upuji hami magwar muna badiai ala sundo hatimbulon mudot hasangapon mu mengatasi langit bangso dohot nasa hapistaran na di portivion. Hodo ale Jahoba Tuhan nami nahutad dahami di bagasan Yesus Kristus. Napaserepon roham humokop hami na tinobusmu. Ali Tuhan di pahe horak kana pugos gabibuy tabba palumean di nasida. Say urupi mali Tuhan kana mardangol na di bagasan hasusaan niaka perekonomian. Asaho namadongani nasida disaluhut ragam ningoluna. Laos marhite jamita umma Tuhan hu tangya ko kami saluhut aka paropuan na mangido tuho hagabiyon. Say pasu-pasu mabortian niyak kaina. Asa martua na sida mameop danak disibiyon na songos si Maria na upeop Jesusi jala manggujal poso-posoi patuduhon hatuaon niak kaparopuan. Alay Tuhan asiroham di ruas ni Uriam nong leleng mangido mangelek pola mardongan sihol ni roha nang ilu. Tatak ma akka keluarga na mangido tuho. Songoni man ang akka keluarga ni anak kon nami. Pasu-pasu maburtian ni boru nami dot parumain ni ruas ni Uriam dison. Asa ang giedak katikina lehononmu panagamon haruan hasosorak gidak dana dinasida. Ai tarpatu pahodo lam sikop rumah tangga nasida maparbuehon hasosorang nidak danak di bagasan hagu gondot hasangapomu gabi lam sikop rumah tangga nasida rap dotakka anak konna martangiang mamuji guarmu nabadiai. Alay Tuhan unang say pabeda sini roham dinasida alay halaputi malay Tuhan makulingi nasida asama dokkon ho
dungi saut maho Bartolomeo ni roham. Pasu-pasu maruas ni huriam na ulang tahun kelahiran sadario do sa mingguon gajang umur na sida marlas ni roha. Ulang tahun pernikah sa mingguon lam berbahagia rumah tangga na sida tupahi ngulu ni amanami C Pasaribu inang berupa jahitan na pida tu Bekasi sai toktong maho mangalingkumi madongani na sida. Pasu-pasu program ni huriam ina retreat CD habo warhak ni seksi paropuan tu Bali hari Selasa songoni nang inahan na tu Subang madohoti pertangyangan distrik sai ramoti mana sida didalani manalpu perdalanan darat nang udara homa mangalinggomi madongani asa toktong di bagasan saluhutak kaulan do programi merdala do denggan di bagasan hahi pason ali Tuhan pasu-pasu ma nang ruas ni huriam di keluarga ni nanami nyonya si bolon boru si haloho na ulang tahun dia karinok salpu sa ilehong gajang ni umur di nanami Tuhan pasikop nguluni nasida nang dia kaya nakon na pepinopar na salu na dia kana marseraki sa ilam tabay dengan ni basam jalo perpuluhan ni KNM ruas ni huriam songoni nang tok-tok ripe jalo pasu-pasu ma persembahan pembangunan ni huriam sian NN do keluarga Yusi matupang berupa jahitan sian Bekasi sa ilam pagadda di nasida pasarian pasamotan. Pasu-pasu mali Tuhan nang karuas di huriam nang marjaji iman dia karinok salpui patuduhon hauduhon nasida sai pagadda di nasida dengan di basam dia manami situ akasih nipar boru sirait songoni keluarga be simbolon boru siahan songoni nang keluarga Pri Rosa boru simbolon sai padan nama perbuehon hadengganom madi nasida di pasarian pasamotan nang di keluarga nasida pinopar nasida manupak dengan ni basam dia kaulon nasida pasu-pasu ada Tuhan ruas ni huriam namar sahih di bagasa proses penyembuhan boru nami sikeni boru sinaga songoni nang di bagasan pengobatan boru ni amanami hutahayan boru si mamora manang di dia peli Tuhan yang dirawat dadanaki sai perhitian ni hamalu memai di nasida pasu-pasu nang amanami utakaul na di bagasan hatuaon nasida le Tuhan hagaleon dot akaruas ni huriam namar sahiti na soagorak kay marsada-sada di jabu nang di rumah sakit homa manatap nasida mangaleon hagugodo tamalumon di nasida marulupulup lapdo tami mamuji guarmu nabadiyai mau liate madi ho Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Kamang dot tamakkainang taparsita do sidung dana pensiun ni huriatta di bagasat taonon HKBP jala piliatta paduahon tujolo tapa satu program de laspus yang huriatta HKBP Cimahi manupahi dana pensiun HKBP maret demahi tapa pung piliat tujolo. Lagi,
peleta. Ale di bata manami na di banua gijak kodoharon na salu silelo na dengkado nasa ulibasa na mauliutus. Wasat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parahasya kami pilihanon. Pati bulok karajon mo di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhay marohan nami mariti iti todim. Asalamutad dahami gudang di sileho-leon mitu kami. Asalam girgir hai madok mauliati tuho. Mariti hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leon matuhamis sadarion hanguluan siapari, se sabado sanami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Haleluya. Mulai mari tu atas selamat hari Minggu madihita, kamang bertamu inang. Laos sia dias nyurhata molotung arok tarpatu pahita rope. Tu dana pensiun ni huriata HKBP di Harbangan ni huriatai. Mau lihat